Hérna horfum við á þegar það var verið að brenna fjárhúsin og hlöðuna á grannastöðum. Með þeir sem fregnir herma þá stendur jafnvel til að byggja þarna húsnæði fyrir eldri borgara. Við vorum búin að leita vel í því sko, fann við þarna svona 4 kg af gaskútu. Já. Kom honum út. Þórður hafði verið. Ertu feiminn? Tá com uma...